Halleluiah. Tua sang a ngeih zaw lai ni, eite a neih khempeuh hong pia Jesu pahtawi lai ni. Amen. Halleluiah. Woo! Halleluiah. Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Ukzawhna vangliatnate Topa i pia hi. I vekpi in tu kik ni. Lungdam ing ei, tuni Topa in ah hu hong kawmin cidamna hong pia in ama kammal siangthote pulak thei dingin ama hu nuam ka ngah man ka lungdam hi. Upa makaite zong, siate zong, tuni hong pai mimal kim khempeuh tungah zong ka lungdam hi. Tukum pen lano tam mahmah hi hang, ka sinthak lano vive. Tuni zong kei a pen a patna cil i phot hi. Sei kha ngei. Sia Khai Sang ci tawh, Pa Khai Sang ci tawh thei kha ngei. Hunte nuam mahmah ei tuni, tha i ngah hia guai drama te? Tha ngah mahmah ngei, Topan drama team te thupha hong piaksak hen o. Nasia lua ei. Halleluiah. Kha le tuni in ah Lai Siangtho sim ni le. Tuni a dia ka te Lai Siangtho hi leh Mate a lian 14 a neu 13, tua sung hi in ah, a hiang ka sim ka hih nop pen bel tua 13 panin ah 21 ciang hi in ah, a hiang kong sim ding pen 13 bek kong sim ding. Tuni a pen a thu pen Jesu in mi 5000 a vakna thu hi. Jesu in tua thu a zak ciangin tua mun panin kihemkhia in gamdaihna mun a zuan dingin gunkuang tawh a pai hi. Mite in ama paikhiatna thu a theih uh ciangin a khua ciat panun leilam tawnin Jesu nung hong zui uh hi. Tuni a ka thulu ding pen gamdaihna munah na lamdang piang cih hi. Gamdaihna munah na lamdang piang. Jesu in gamdaihna mun a zuan dingin gunkuang tawh pai hi. Thungen ni. Topa lungdam ing, nangmah itna, nangmah hehpihna kei a ding kicing hi. Na kammal siangtho pulak ding dingin hih muk le kam hih hute sung panin nangman tuni deng a kisam kammalte nangman hong genkhia ta in. Jesu min tawh hong kiap ing Topa aw. Amen. I Lai Siangtho simna en leng, bang hangin Jesu paikhia hiam cih en masa ni. Bang hangin ah, bang thu hangin ah Jesu paikhia a, bang thu hangin ah, bang thu tengin Jesu, bang thu bang la tengin hangin ah Jesu in na lamdang sem thei lo a, bang thu hangin ah Jesu hih teng panin paikhia hiam cih a masa in en phot ni. Tua en nadingah ena ah tuiphumpa Johan a sihna tua thu tomno khat en ni. Tua pen Johan a lian 14 a neu 1 panin ah 12 sungah kimu ding hi. Simsuk ni. Tua hun laitakin Galilee gam sungah a uk kumpi Herod in Jesu thu a za hi. Amah in a nuai-a uliante kiangah, hih pa pen Johan hi a, sihna panin a hingkik hi ding hi. Tua ahih manin hih bang na lamdang bawl theih nading vangliatna nei hi ding hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh Herod in a naupa, a nau Philip zi Herodias a tenpihna hangin Johan in Herod kiangah, na naupa zi na tenpih ding ngeina hi lo hi. Hia khawl phot ni. A ngeina hi lo bangin i kalsuan khak ciangin ah Kha Siangtho dah hi. Hih takah Herod in ah a ngeina hi lo a naupa zi a tenpih ciangin ah Kha Siangtho dah in Jesu in tua munah na sem thei lo, paikhiat ding sawm hi. Pawlpi ahi zong, kipawlna ahi zong, tuamtuam ah zuih ding ngeina, policy, meilet, bylaw kinei a, tuate khempeuh i zuih ngei ding ngeina bangin i pai lo a, a dang tuam kai khatin i pai ciangin tua munah Kha Siangtho dah a, tua in Jesu hih mun panin paikhiasak. Nambat khatna en ni. Ci-in gen zelzel ahih manin Herod a hehsuak hi. A hehsuak a, Johan mansakin khaukhihsakin thong sungah a khumsak hi. Herod in Johan that nuam hi. That nuam, mi thahna. Hih munah en mot tumtawi in mi that kei mah ni, ahi zongin ah Johan masa a lian 3 a neu 15na bang na ci hiam cih leh, a Khristian mipih a mudah mi khempeuh mi that hi a, mi thatte in a Khristian mipih a mudah mi khempeuh mi that hi a, i Khristian mipihte a mudah bekbek zong Topa in ah Pasian kammal in mi that ci ahih manin tun mi that i muhdah a tam leh muhdahna, elhsanna, kitotna, kihauna tuamtuamte a omna munah Jesu ut lo hi. Tua hangin ah Jesu a paikhia hi. A nihna ah tua hi. Simsuk lai ni. Ahi zongin mite in kamsangin ngaihsun uh ahih manin mite a kihtak hangin thatsak ngam lo hi. Ahi hangin Herod suahni pawi bawl hun hong tung ciangin mihonte mai-ah Herodias tanu hong lam ciangin Herod lungdam mahmah ahih manin, nang hong nget peuhpeuh ka hong pia ding hi, ci-in a kiciam hi. Hih mun takah Pasian nei lo numei no khat Herodias tanu hong lam ciangin Pasian nei lo, Pasian um lo, Pasian a zahtak lo Herodias tanu a lam ciangin mi siangtho pente lak panin mi khat in sih lawh hi. Hih lamna pen tua takah om lengnate in ah amau zohsin et, video et ah ahih manin tua i muh ahi zongin i et thute pen na thupi mahmah hi. Pasian thu tawh kituak hiam, kituak lo hiam? Leitung nate tawh a kituak, leitung na lamah, leitung tawh a kisai lua ahi zongin Pasian na tawh kituak lo movie-te, drama-te, lim hoih lo tuamtuam, pornography-te. Tuhun ciang movie tuamtuam zong ei mi sung panah a tomto lo sung om se le, om ze le. Lauhuai mahmah hi. Tuate in mi that thei hi. Herodias tanu lamna in mi siangtho khat sih lawh hi. I muhte, i ette bang hiam? Khangnote, i kimawlmawlte bang hiam? Tuate Pasian thu tawh a kituak kei leh tuate munah Kha Siangtho om thei lo hi. Nambat B-na en ni. Nazareth khua Jesu kisang lohna en ni. Mate a lian 13 a neu 53 panin 58na kimu thei hi. Jesu in hih thungetnate a gen khit ciangin tua lai panin paikhia in ama khua ah pai a, kikhopna inn sungah thu a hilh hi. Ama thugen a za mite in lamdang sa mahmah a, hih mipa in hih bang pilna koi lai pan ngah a, koi lam panin ngah a, bang hangin hih bangin na lamdangte bawl thei ahi hiam? Khutsiampa tapa hi lel, hi lel. Khutsiampa tapa hi lel a, a nu zong Mary a kici nu hi lel. Hi lel cih nih vei pa hi. Hi lel hi lo ahi hiam? Ama naute zong James, Joseph, Simon le Judas hi lo ahi hiam? A nau numeite zong hih lai mah ah om hi lo ahi hiam? Tua bang hi napi-in hih mipa in koi lai panin hih bang thu teng ngah thei ahi hiam? Kithupisimna, kithupisim lohna, ki-awlmawhna, khat le khat kizahtak lohna, tua munah Kha Siangtho suakta lo hi. Eite kikhel nangin, ahih kei leh eite i suahtak nangin, hih munah eite tungah Pasian in lamdang a bawl theih nangin, Pasian mizat minthang pipite ahi zongin ah, doctor level pipite tung bek panin zong a piang thei hi tuan lo a. Tuni-in ah i upmawh loh, i lamet loh, thu zong gen thei ding maw ci-a i lamet loh mi pawlkhatte kiang zongin ah ei kipianthak nading, ei kikhel nading, na lamdang sep ding hong pai thei hi. Peter a kikhel nangin aklui zang hi. Mi khempeuh awlmawh ding hi a. Kua in, kua in Pasian thu a gen zongin, naupang khat a gen zongin, ulian khat a gen zongin, pilna siampi in a gen zongin, pilna lei pen a gen, lo pen a gen zongin, awlmawh ding hi hang, thupi sim ding hi hang. Ei a dingin Pasian kammal kua kiang pan hong pai ding, koi mun pan hong pai ding, koi lai mun hong pan hong pai ding, bang hun hong pai ding kithei lo hi. Limtakin ngai dide ding hi hang. I awlmawh lohna, i thupi sim lohna munah Kha Siangtho in i thupi sim loh tak ciangin ei tungah na lamdang piang thei lo hi. A thupi sim a awlmawhte tungah Pasian in na lamdang sem thei hi. Amen. Tua ahih manin ah, 58na, Nazareth khua mite in amah a up loh hangin tua khua ah na lamdang tampi a bawl thei kei hi. Uplohna, kithupisim lohna munah Kha Siangtho in na sem thei lo a, Jesu in na lamdang sem thei lo in tua khua paisan hi. A sina en ni. Biakinn siansuahna. Tua munah lai ni, 21, Mate a lian 21, a neu 12 panin ah 17 kikal ah kimu thei hi. Tua ciangin Pasian biakinnpi huang sungah Jesu lut a, tua sungah vanzuak vanlei a a om mi khempeuh a hawlkhia hi. Sumkhiak nasem in a om mite sabuaite, vakhuzuakte tutnate lumletsak gawp hi. Vanzuak vanlei sumkhek, vanzuak vanlei sumkhek tawh buai khengkhang, buai zelzul. Tulai in ngaihsun ni ci leng, tulai ah thang mahmah bang a le stock market ci dan pawl hi tam maw? Vanzuak vanlei ci ni. Ei pen, eite zong pen Kha Siangtho tenna mun mah hi hang a, i lungsim, i nuntakna tua bangin sum deih luatna, tua bangin ah vanzuak vanlei sum deih luatna a tam luatna munah, a tam luat leh tua mun zong na lamdang piang thei lo ding cihna hi pah hi. Jesu in ah tua innpi sungah lut in ah vanzuak vanlei eh vakhuzuakte om ngeingai in ah, a laisai tangah van kizuakte ngeingai ta, mit ciauziau ke ta, koici dana le ci-in ah a kawm khat, a huak kiu khat en kiaukiau in ah, hua ta mun khat awng in ah, e lawmteng pai vo, hi takah mun khat awng in ah, ei, mittaw khelbai pawl hi takah kidamsak ni ei ci lo hi. Tua munah mittaw khelbaite in damna a ngah theih, na lamdang a pian theih nangin Jesu in tua sumbawl sumkhekte khempeuh siansuah phot hi. Tuate om pipi in ah na lamdang kibawl thei lo hi. Halleluiah. Vakhuzuakte. Mate a lian 10, a neu 16na, Jesu in a nungzuite a sawlna, ngehun lakah tuu a kikhah bangin note hong sawlkhia ka hih manin gul bangin pilvang unla, vakhu bangin migi un. Vakhu, migi. Vakhu pen bang tawh na ciamteh, migite tawh na ciamteh. Tua leh migi a zuakte bang. Migi a zuak. Mi om muang lai khat va gen siasia. Hua nu hua pa maw, tua ci, tua ci, tua ci ve na theina, tua cuan ni cuna. Mi gen sia peuhmah tun thei. Vakhu zuak. Vakhu i zuak ngei na en pawl. Vakhu i zuak ngei hiam? I lawmte a hopih ni, vakhu zuak nawn kei ni ci ni. Vakhu zuak zuak nawn kei ni. Vakhu zuakte om laisiah Pasian in na lamdang sem thei lo hi. Hih munah vakhu ka zuak zawh leh Pasian in lamdang sem thei lo hi. Sum le paite khawng tawh ka buaibuai leh hih munah Pasian na lamdang sem thei lo hi. Pasian na sem dia kipumpiak in ah, sum le pai business khawng tawh i thuah nemnum leh tua munah ei tungtawn pan lamdang piang thei lo ding hi. Monday, Tuesday, Thursday, Friday tua teng, wow, sum le pai tawh buai a, Saturday hong tun ciang Lai Siangtho en biangbuang. Koici bangin na lamdang piang thei ding? Pasian in na lamdang pian, Pasian in na a sep a, Pasian in na hih munah ei tungtawn na sem nuam hen, na lamdang piang hen cih leh hihte khempeuh i nilkhiat kul hi. A ban a simna ni 15 panin hong sim lai, hong sim kik ning. Hong sim sia panin, 14na panin ah, a ban a sim lai ni, sabuai le vakhu zuakte lumlet gawp hi. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah ka inn pen thungetna inn kici ding hi, ci napi-in note in guktakna phualpi na suaksak uh hi a ci hi. Biakinn sungah Jesu kiangah mittawte le khelbaite hong pai uh a, amah in amaute a damsak hi. Amen. Tua teng a siansuah khit tak ciang bekin Pasian in na lamdang piangsak pan hi vaw. Halleluiah. Vakhu zuaknate khawng tawh Pasian na lamdang bawl thei lo ding hi. Sum le pai tawh buaibuaina khawng Pasian na lamdang bawl thei lo ding hi. Pasian na lamdang bawl thei hen i cih leh tua teng khempeuh i siansak phot kul ding hi. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ta hen. A ban a sim lai ni. Ahi zongin siampi liante le thukham hilhsiate in na lamdang bawlte mu-in biakinn sungah naupangte in David suan Jesu in phatna ngah ta hen ci-in a kikona a zak ciangin heh uh ahih manin, heh uh. Heh uh ahih manin Jesu kiangah naupangte otna na za hiam? Naupangte otna na za hiam? Ci-in a dong uh hi. Jesu in ka za hi. Lai Siangtho sungah naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna na gensak hi a cihna thu sim ngei lo na hi uh hiam? Ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute nusia hi. Hazatna, hazatna. Jesu naupangte pahtawi ziate pen tua huan takah thukham a kisak luate na za, na za hiam? Hehna, hazatna. Tuate bekbek pai vaw, tuate bek pulpit tung kah vaw, hazatna. Tuate sungah, tuate a tam lua le Jesu in hong nusia ziau ding hi. Hih mun ah hihte a zak ciangin Jesu in tua mun panin paikhia hi. Hazatna sungah Kha Siangtho suakta lo hi. Tuni-in ah bang hang, bang thu teng hangin Jesu paikhia in gamdaihna mun zuan hiam? Tuiphumpa Johan a kithahna munah en hi hang. Nazareth khua Jesu a kisan lohna munah en hi hang. Biakinn siansuahna munah hih thum teng hangin ah Jesu in tua munte paisan a, na lamdang bawl thei loin paisan hi. A ban ah pai ni. Na manin ah gamdaihna munah Jesu a pai hi ci manin ah, gamdaihna mun koi mun ahi tam? Gamdaihna koi mun ahi tam? I Lai Siangtho simna, gamdaihna mun a zuan dingin gunkuang tawh a pai hi ci ziau a, a address ahih kei leh tua mun, tua lai mun cih pulak kha lo hi Jesu in. Ahih kei leh tua gamdaihna mun a mun i a pianzia, a zaina tua zah hi ding a, a gawlna, a sanna tua zah hi ding a, ahih kei leh a mun pen mualtung hi ding a, ahih kei leh zanglei hi ding a, tua mun pen tua gamdaihna mun, tua zanglei tua munah cih bangin gen lo hi. Gamdaihna mun ci ziau a, a mun i a pianzia ding, a mun tua a nopzia a ganan gen lo hi. Ahih kei leh gamdaihna mun tuate biakinn, ahih kei leh gamdaihna mun tuate biakinn, tuate munah cih bang gen lo hi. Ahih kei leh gamdaihna mun pen a mi tua zah tatna, ahih kei leh sound system tampipi omna, ahih kei leh worship a kinop ci mahmahna, ahih kei leh tua mun, tua mun cih bang Jesu in gen lo a, Lai Siangtho sungah kigen lo a, gamdaihna mun ci ziau ahih manin tuni-in ah tua gamdaihna mun pen mun khempeuh hi thei, ei mun zong hi thei hi, vengte mun zong hi thei hi. A kihkaihna a gamdaih ding thupi hi. Gam a daih nak leh Topa lam zuan ding hi. Hallpi sung zong hi thei hi. Halleluiah. Korin masa a lian 6, a neu 19-na, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Ei mimal kim khat ciat zong hi thei hi. Tuni i lungsim a dah hiam? Jesu in gamdaihna mun ci ziau a, tua gamdaihna mun pen a pil a hau, a zawng, a mang, ahih kei leh a vop a kang cih bang gen tuan lo hi. Mi khempeuh tung hi thei hi. Na lungsim a daih nak leh, a siangtho nak leh, tua gamdaihna mun, Jesu zotna mun pen nang zong hi thei, kei zong hi thei hi. Tua gamdaihna munah na lamdang piang hi. Tunin gamdaihna mun koi mun hiam cih tel ta hang. Address gen tuan lo hi. Tua gamdaihna mun hi a pianzia, tua gamdaihna mun hi a qualification ahi zongin, a quality ahi zongin tuamtuamte gen lo a, gamdaihna mun ci ziau ahih manin ah, tuni-in ah Jesu zot ding i mun i ut leh gamdaisak ding. A banah en ni. I gamdaih theih nadingin, nambat thumna, i gamdaih theih nadingin, Mate lian 6 neu 12-na, kote tungah a hong mawhte mawhmaisakna ka neih bangun ko mawhna zong hong maisak in. Halleluiah. I gamdaih theih nadingin hih kisam pen hi. Ei zong kicing khang, mi kicing, kicing kuamah om khang. I hih khialh, i sep khialh tampi tak om mah hi. Pasian tungah zong khial hang, Mi le, lawm le gualte tungah zong hihkhialhna tampi tak om hi. Tuni i gamdaih theih nadingin, Pasian in i mawhnate hong maisak theih nadingin mawhna maisak ni. I hehna, i thangpaihna, i khasiatnate khempeuh lenlen nawn kei un, khahkhia ni. Khahkhia ni. Itna khahkhia ni. Lenlen nawn kei ni. I khahkhiat zawh le bek Topa in eite mawhna hong maisak ding a, i lungsim hong dam zo pan ding hi. I letlet a i kihihhih leh i sungah meima tum hong piang thei ding hi. Tuni in ah i gamdaih theih nadingin, i lungsim a daih theih nadingin, i khasiat i thangpaihna khempeuh tuni in lungngaingai nawn kei un, khahkhia in. Halleluiah. Khahkhia in. Khahkhia ni. Khahkhia ngiat ni. Khahkhia ngiat ni. Halleluiah. Khahkhia cih tak ciangin hih teng pan a kam tawh i pau lualua lo hang a khat veivei social media khawng pan a en leng hong kigennate en leh ki-om thei lo in ki-comment kha zolhzolh thei a maw? A tuate a kipan ka cihna hi. Mite in bangbang hong gen zong phamawh kei. Bang group, bang group panin eite bang thu bang la tawh hong mawhsak a hong gensia zong phamawh kei. Koih lel ni. Va comment men se dah ni. Va comment puatpuat se dah ni. A tuate i lehdona lai khawng, lai mal gol pipi khawng tawh, a kala gol pipi khawng tawh lai hoih nono khawng khah pong bawk. Tuate pen direct ahi zong, indirect ahi zongin bangmah khah se dah ni. Dai om ni. Tua i lungsim hong daisak ding hi. Mite tawh buai kei ni. Mite hong cihna tawh buai kei ni. Tuate tawh kilailai kei ni. Online khawng pan kilailai kei ni. I kilaipih ding Topa bek hi. Topa in bang hong ci a, Topa in kei bang hong ci hiam, tua tawh kilai ding hi a. Mi online a te bangte kuate in bang hong ci a, tuate tawh kilailai nawn kei ni. Mite cih bang hi kei hang a, ei pen Pasian cih bang hi. Jacob in ah zan thapai in Pasian tawh kilai hi. Khasia lua, heh lua, online angel khasia tektek, heh tektek, buai tektek, an ne zo lo, ihmu thei lo, pawng bang kiam, hi zaze. Bang, mite tawh kilai ve hang. Online khawng tawh kilai ve hang. Tuni i kilaipih ding khel ta ni. An ne lo zianin Topa tawh kilai ni. Ihmu thei lo zianin Topa tawh kilai ni. Topa tawh kilai nak le Topa na Jacob pen Topa tawh kilai lai-a, zan thapai kilai a, thupha nong piak mateng hong khak kei ning ci-in a kilai tak ciangin Topa in ah ama min pen zuauphuakpa panin a min khelsak hi. Israel pa khelsak hi. Topa tawh kilai lai le maw, Topa na nidanga i minsiatnate khempeuh pen Topa na minphatna tawh hong khelsak ding hi. I kilaipih ding tuate hi lo hi. Topa tawh kilai ni. I Topa tawh kilai ni. Mawh maisakna tua hi kisam hi. Maisak ci ciang hua khawng va khoihkhoih sia lo ding e. Dai dide lo ding. A nambat pina, Late nambat 34, tang 13 le tang 14na. Tua mawhmaina ding pen i gamdaih theih nadingin ah nambat A na hi a. A nihna, nambat B na, Late nambat 34, 13 le 14na. Siat nading panin na lei kem inla, zuau genna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. I muk i lei kem ni. Khat veivei kephak peuhmah e maw, i muk lei zong maw. A kam tamte ta ding a bop kephak lua e. A tung e ka gen loh ding, gen loh ding ka ci mah e maw, ka papa le gen kha. Haksa mah hi e. Late nambat, Late gelhpa zong haksa sa inteh. Hi ding hi ve. Late nambat 141na sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, keima kam a cing ding khat koih inla, hi zen ahi ve. Topa aw, keima kam a cing ding khat koih inla, ka mukte kongkhak a vil ding khat koih in. Thu ngen mai ni. I tet nai zo keng thu ngen mai ni. Kha Siangtho aw, hu in ci mai ni. Ka muk ka kam ka kep zo keng, kem zo keng ci mai ni. Late lai-at pa bangin, Topa aw, keima kam a cing ding khat koih inla, ka mukte kongkhak a vil ding khat koih in. Mawhna bawl, bawlnopna lungsim hong neisak kei inla, a gilo mite tawh hong kikhawlsak kei in. Amau an limte hong duhgawhsak kei in, ci-in Topa tungah huhna ngen mai ni. I muk i kam kem ni. Bek tham lo in ah, i online mah bang kem lel ni. Tena ka cih bangin ah, i thusuahte khong khat veivei laimal bang hoih thei mahmah sim tham. Pasian kammal bang pa dep. A yang mi khat pen dai, in dai le ka i kam nop man khong na i kiu kiau thei, thau tangpi khat zong nei thei. A thei lote bang amen ci suk daudau zia. A thei sim pian a tel loten bang ciam ciam, bang thu piang zia la hia. I muk i kam zong kem ni, i online, i social media te zong kem ni. Direct ta le indirect ta le bangmah gelh se dah ni. Om khikhe lel ni. Pasian in ah a nungta ama kammalte pen i Facebook page tunga a golpipi tawh mite in a muh ding a ut masa hi lo a, i nuntakna tungtawn panin nuntakpihna tawh mite in ama kammal i nuntakna tung pan a muh ding a ut masa hi vo. Nuntakpihna tawh Pasian kammal mite in ei tung pan mu hen la, i Facebook pan mu nawn kei ta hen. Siatna panin kihemkhia in. Siatna panin kihemkhia in. I nasepna, i sangkahnate ah i lawm hoih lote thei ding hiang. Thusia a gengente pel ziau ni. Kihemkhia lel ni tua munah, tua mun panin kihemkhia lel ni. Kisam lopi in zongin, sun kim khawng nupite khawng zong kisam lopi in zong kituahtuah se kul zong kul kei. A thu kisam lopi, a thu om lopi a kimawk tuah leng a tawpnate mi kigen sia kha e maw. A kisam lopi ang tuahtuah kul lo. Ei le ei personal time a Topa tawh kiho ngiat ding. Tua in bang hiam cih siatna pelhna hi. Siatna panin kihemkhia in. Tua zong siatna pan a kihemkhiatna khat hi. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. I inn sungah zong, i veng sungah, i pawlpi sungah zong thusia lasia khat a om leh, a sun a zan ci loin, a siat luat ma-in delh in, mitsakin, a vai siangsakin kilem nading hanciam ni. Tua hileh i pawlpi hong dai ding hi. Mite mawhna maisakin sia nading pel ni. Kilem nading hanciam ni. I lungsim hong dai ding hi. I lungsim ciang hong dai leh i pawlpi hong dai ding hi. Hong daih nak lak leh Topa lungzuan dinga na lamdang piang ding hi. A lina, Pasian Kha Siangtho tha tawh khangto ni, ahih kei leh Pasian Kha Siangtho luanzia tawh luangkhawm hialhial ni. Kha Siangtho luanzia tawh luangkhawm ni. Ahih kei leh Kha Siangtho tha tawh khangto ni. Zekhariah a lian 4 a neu 6. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi, a ci hi. Halleluiah. Kha tha tawh khangto sawm ni tukum ciangin ah. Tuma ciangciang i khantohna ka et ciangin ah, kha tha zong bel pa zong pa na ven. Ahi zongin ah thagum hatna zong tampi tak kihe le. Kong gen dia. En hi tang pana state tuamtuam panin hong lunggulhte om leh, a vanleng hi ta leh, meilam hi ta leh, a bei zahzah sikin ah thatang tawh hong dawn ding hung i cih tak cianga, hua ta tawnga khat a om a lungleng khat in ah, ama lungleng lo ta cianga, Tulsa ka tun theih limlim nak leh, ei mite tamna Tulsa ka tun theih limlim nak leh ci a, a lunggulh khat in, ei pheksa, sa yai ngeng hi nak leh hong samzia. Tua pen kha tha tawh khan nai lo ve. Tua pen bang, galkap tamna, sum le pai tha tawh khan nai ve. Hi zong hoih mah e. Tawlkhat sung kikhang hen mah, tui ta khan, tui ta kiam. Tua kipan Kha Siangtho tha tawh khang ding hiam? Kha Siangtho tha bek tawh khang ding hiam? Kha Siangtho tha tawh khanna hong gen ning. Kha Siangtho tha tawh khan cih pen, Kha Siangtho hih munah suakta a, Kha Siangtho hih munah na lamdang sem a, mite dam a, mite suakta a, tua Kha Siangtho nasepna lamdangte mite a muh tak ciangin ah, mun nang pek pan a omte in ah, bang ci hiam cih leh, sakhi lui tui luang sia ciang a lunggulh tak cianga, gamlapi pat a tua a lui tung a lel, a lungduk tua a leng a del tuaituai mah banga, hih banga Kha Siangtho in nasepnate mite na muh tak cianga, ei sap kul lo, ei dawn kul lo a, tua Kha Siangtho nasepna lunggulh a hong del ziahziah dih vaw. Tua pen kha tha tawh khan nai ve. Kha tha tawh khantoh sawm ni. Galkap tamna, thatang hatna, thagum hatna, sum le pai hatnate khawng khantoh sawm kei ni, sawt khan lo hi. Tua ciang u le naute, nu le pa u le naute, tuni-in ah kha tha tawh khantoh sawm ni tukum ciangin. Kha Siangtho luanzia en lai ni. I Lai Siangtho simna Mate a lian 14, a lian 13na, Jesu in tua thu a zak ciangin tua mun panin kihemkhia in gamdaihna mun a zuan dingin gunkuang tawh a pai hi. Mite in ama paikhiatna thu a theih uh ciangin a khua ciat uh panin leilam tawnin Jesu hong zui uh hi. Hih takah Jesu in, kei tua mun, tua khua ah, tua address ah pai ning in, tua munah cinate damsak ding ka hih, cinate zong damsak ning in, cinate damsak kik tak ciang, ka damsak kik tak ciangin ah a zimkha nawi ah an vak ning ci peuhmah lo hi ve. A pai nading mun address gen lo hi. Ahi zongin hih mah a khua, a khua panin bang mite in ah tua a pai nading a mun a gen lo hangin ah tua Jesu pai nading bangci theih mawk hiam? Tua pen kha zia hi ve. Bangci theih hiam? Tua mite in Jesu kiheizia en uh hi. Jesu in koi dan in gunkuang hot en hi. A taklam a hot maw, a veilam a hot maw, saklam pai maw, veilam pai maw, nitumna lam pai maw, nisuahna lam pai maw ci-a Jesu kiheizia, Jesu i luanzia en ahih ciangin tua a etna tungtawnin Jesu koi pai ding cih pen amau theizia uh hi. Amen. Tua ding ahi ve. Kha zia cih pen Jesu luanzia, kha zia i luan, a luang pen tua dan ahi. Tua a muh tak ciangin amau Jesu koi mun a pai ding cih thei ahih manin a khua khua panun tui lam tawn zong ci bek kei, leilam tawnin pai hi lai vaw. Leilam tawn a khua khua panin Jesu luanzia, Kha Siangtho luanzia en in Jesu koi pai ding hi cih tel ahih manin, thei ahih manin a khua khua panin amau hong luang ziahziah, hong kikhin ziahziah, hong kinil ziahziah hi. Bang tawh? Kha Siangtho luanzia tawh hong kinil ziahziah hi. Amen. Tua hong kinilna munah lamdang piang hi. Tulai eite kinilna tawh kikhaisa ing. Tulai eite luanzia pen a bawngbawnga luang khia litlit. U le nau beh phu le phung luana luang khia litlit, luang khia litlit. A paikhiate zong a bawngbawngin kibawngbawng ei. A paikhiate zong a bawngbawng mah paikhia le. Bawng khat bek a tawm lua le bawng nih bawng thum kipai, luang khia litlit. Tua bang luanna, tua bang kinilna pen Kha Siangtho luanzia hi khol lo hi, dawmte. A kibang vive hi. Tutu be. Tuni Kha Siangtho luanzia tawh luan ni. U le nau beh le phung luanzia khawng tawh luang kei ni. Kha Siangtho luanzia, Jesu luanzia tawh hong luang mite in tua Jesu mun a tun tak ciangin tua munah na lamdang piang hi vaw. Beh le phung luanzia na lamdang piang thei lo. Tuni Kha Siangtho luanzia luan ni, u le naute. Kha Siangtho tha tawh khantoh sawm ni. Thakumana galkap tamnate tawh khantoh sawm nawn kei ni. Kha Siangtho luanzia tawh luangkhawm hialhial ni. U le nau le beh le phung luanzia tawh luangkhawm lo loin Kha Siangtho luanzia tawh luangkhawm in Kha Siangtho luanzia tawh kimakhaih khawm liailiai ni. Amen. Jesu in a gunkuang koici hot a hiam? Koici hot? A viat zia lamah hot maw, a vei lamah hot maw? Ahi zongin ah koi lam pai amah koici kihek cih Jesu en tite ni. Singlamteh en tite ni. Ama luanzia in luangkhawm liailiai ni. Halleluiah. Na lamdang piang ding hi. Ama luanzia a luangkhawm, Kha Siangtho luanzia a luangkhawmna munah, tua munah na lamdang piang hi. Cinate dam hi. Bek dam loin an zong vak lai hi vaw. Hima ciangciangah Jesu in na lamdang tang tampi tak bawl e, cina zong tho e, dawiveite zong damsak e, ahi zongin an vak tawh thuah lo hi. Hih maw na lamdang pen lamdang deuh hi. Cina khempeuh in damna ngah a, tua munah a pai khempeuh an vak hi vaw. Tuni-in ah gamdaihna mun, a masa in gamdaihna mun hi phot ding a, a nihna Kha Siangtho luanzia tawh a luan nak leh double, na lamdang pen miracle. Na lamdang a nih a piang hi vaw. Cina na dam ding, mite lah an vak ding. Tua mun koitak Kha Siangtho luanzia a luang ding, gamdai ding. Amen. Kha Siangtho luanzia tawh luang ni. Halleluiah. Tua tu a kipanin ah i lungsimte khempeuh mawhmaisakna tawh, ahi zongin ah mukpau kampau kikepna, siatnate pelin kilem nading hanciamna tawh i lungsimte daisak ni. Amen. Mawhmaisak, mite mawhna maisakna tawh i lungsim ciat daisak ni. Halleluiah. Halleluiah. Siatnate pelin kilem nading hanciamna tawh i pawlpi daisak ni. Tua in i sepkhiat masak pen ding hi. Tukum in sepkhiat, tukum pen sepkhiat kum hi a, i sepkhiat masak ding pen tuate mah hi. I sepkhiat masak dingin biakinn lam dinga sum le pai 4.4 million ahi zongin bang zong hi zong sum le pai leitawi nadingin ah, koici leitawi ding ngah nading zong tuate in thupi mahmah hi. Ahi zongin tuni-in ah kong gen nop in ah i buaipih masak ding pen tangval no khat i sunsiah pen mi 5000 val i khamkhop dinga a pungsak thei pa pen in tuni-in hih munah bangci bangin hong ngah dinga, bangci hong zuan dinga, tua Pasian in hih munah bangci bangin na sem thei ding hiam cih sun le zan i buaipih masak ding hi. Halleluiah. Tuni-in tua tawh buai ni, khangnote, nu le pate, ute naute, siate aw. A dangdang buaipih kei ni. Kha Siangtho in bang hileh, bangci leh hih munah mun hong ngah ding hiam? Bangci leh na suakta ding hiam? Amah in hong zuan limlim leh na lamdang piang ding hi. Vekpi in ding to. I lungsimte daisak ni. Tuni na ngaihsun ing. I lette ta khawng om lai leh tuni khahkhia ni. I lette ta khawng om lai leh tuni khahkhia lel ni. Topa in i lungsim hong daisak ding hi. Gamdaihna munah Jesu in zuan hi. Mimal kim lungsim hong dai tak ciangin pawlpi hong dai ding a, Kha Siangtho hong suakta ding. Damlote hong dam ding a, a nong vak lai ding hi. Topa huh in na ci in. Ei tha le ei hanciamna zong tawh khat veivei kingah lo thei hi. Kha Siangtho hong huh in. Ka lungsim hong daisak in. Nang kong lunggulh hi Topa. Ko hong kheng kei in Topa. Ko kiangah zong hong bang in. Tunin Jesu hong ban thei dingin khatvei lungsimte daisak ni.